Köyü'nden Hasan İnce. Bu bizim Değirmen Üstü Devleti'nin geldi. Evren Köyü'nün ikinci şelalesi. Atıllardan gelip geçtikleri zaman köy semti olarak kervancılar konaklarımız bu aşağıda derede. Dördüncü şelalesi. Yolda ilgi çekici bir şey yok. Köyü'den Çirkinlik köyü, Köyü'den Çağlayan köyü, Kervan eskiden köy semti olarak atlardan, kapılardan yolculuk yaparken köy semti olarak buralarda kaldılar. Ben Köyü'den Çağlayan köyünden İbrahim Bozmuş. Böyle ta bir 10 tane şelalelerimiz var. Dere boylarında. Yukarıda çevrelerinde onlarca, yüzlerce şelalemiz var.